Tsatsing lena re kena karolong ya boraro ya mantswe a ne re itseng o tshwanela ho qoba ho a sebedisa hobane e le mantswe a ka utlwisang pelo ya partner ya hao bohloko. Ra tseba hore relationship ke partnership moo batho ba babedi ba sebetsang hammoho ho fihlela ditabatabelo tsa bona. E le hore kutlwisiso kore ka hare ho relationship o keke wa iketsetsa ntho e nngwe le nngwe e o e ratang, o tla tlameha o kenyeletse partner ya hao, molekane wa hao hore le fihlele ditaba tseo le batlang ho di fihlela. O keke wa fihla ka koloi e ntjha o saka wa rera letho le molekane wa hao. Empa ho hlokomelehile hore ka dinako tse ding ha partner ya hao e o botsa hore kgwedi e fedile, o no lakatsa re etse jwang ka tjhelete kgweding e, ebe wena o re etsa ntho engwe le ngwe o ka etsang, nna ha ke tsotelle. Taba ena e kwatisa partner ya hao hobane o bonahala a ikemiseditse hore ena o utlwisisa hore na ho ba ka hare ho relationship, ho ba ka hare ho lenyalo ho bolela eng. O ikemiseditse hore a arolelane ditaba le wena le fihlele dintho tsohle le le hammoho le le team yane re itseng ka hare ho relationship ho sejetswa as a team. Jwale ha o re etsa ntho engwe le engwe eo e ratang, nna ha ke tsotelle, e kare o re ho partner ya hao, ho molekane wa hao, nthena eo mpotsang yona ha ke na kgahleho hodima dipotso tsena, ha ke na kgahleho le hore na tjhelete ya hao o ka etsa eng ka yona. Mme taba eo e etsa hore motho a kwate. Ka dinako tse ding a fele a etse yona ntho enonong ya hore etsa ntho engwe le engwe, a etse ntho engwe le engwe le ka moso mohlaone o lebeletse hore o no ka rata ebe o butsitse, ebe ha sa butsitse letho, o santsa iketsetsa dintho fela. Jwale ka bomadimabe e bonahale jwale e se le yona taba e kenyang kgohlano ka hare ho relationship. So ha partner ya hao e o botsa hore o be le maikutlo ho se itseng ka hare ho relationship ya lona, kapo mohlomong a o botsa ditaba tsa hae tse personal hore na o no nahana hore ke ntho e bohlokwa hore ke tlohele mosebetsi o ntse ko sebetsa, ke bona eka mosebetsi o mong mane pele hona le makgulo a matala, ke tlohelle mo. Le haeba o sena kutlwisiso e ntle kapo o sena tsebo e ntle ka seo a batlang ho se etsa, bua ka tsela e itlhomphileng e bileng e ntse e mo hlompha, e bileng e bula monyetla wa hore lekgetlong le tlang a tle a kgutlele ho wena hape a nne a o kenyeletse diqetong tsa hae. O ka mo jwetsa hore ke ne nka lakatsa ho thusa, empa taba ena eo buang ka yona ha ke na tsebo e nepahetseng ka yona, ke maswabi hore ke sitwa ho kenya letsoho ditabeng tsena hoba ha ke tsebe letho ka tsona. Ha ile jwalo o butse le mati la hore lekgetlong le tlang a kgutlele ho wena a tlilo kopa maikutlo a hao, hobane ha o re etsa ntho engwe le engwe o ka etsang, nna ha ke tsotelle. Taba eno nong e a kwatisa ebile e ka etsa hore o bone ehlile molekane wa hao a sa fihla a rekile moriri o turu, a saka a o jwetsa letho ka tjhelete eo a e kgolang. Ka dinako tse ding o bona molekane wa hao a sa fihla le sethuthuthu mona se turu haholo a saka o jwetsa. O yentseng yona ntho ane eo mboleletseng yona hore etsa ntho engwe le engwe eo ka etsang, I don't care.